Loron di'ak ba maluk haree-na'in Tatoli IP, iha ne'ebé de'it ne'ebé akompaña hela live streaming Tatoli IP nian. Maluk sira, Timor-Leste konsege redús númeru lepra iha 2022, tuir dadus husi Organizasaun Mundiál ba Saúde, ne'ebé publika iha 2023 katak husi 150 menus ba iha 150 iha 2021, menus ba 118 iha 2022. Rezultadu sira-ne'e tanba hetan mós kontribuisaun husi entidade sira seluk ne'ebé luta ba kombate moras lepra iha Timor-Leste. Ida mak Misaun Lepra iha Timor-Leste. Loron ohin, loron 30 fulan Janeiru 2024, ita selebra Loron Mundiál ba Moras Lepra. I ho tema ba tinan ida-ne'e maka Hapara Estigma, Hakuak Dignidade. Tanba ne'e, hamutuk ho ami iha estúdiu Tatoli IP Farol Dili, Diretora Ezekutivu Misaun Lepra iha Timor-Leste, Señora Afliana Lisnahan Reis, ne'ebé sei ko'alia kona-ba esforsu Misaun Lepra hodi hapara estigma no hakuak dignidade. Dadeer di'ak ba ita. Dadeer di'ak ba. Obrigada mai dala ida tan iha estúdiu Tatoli IP. Di'ak, ita hatene katak ohin hanesan Loron Mundiál ba Moras Lepra. I vizaun importante ne'ebé ke husi ita-boot sira-nia NGO mak ita halo, mak Halakon Moras Lepra, Transforma Moris, Deteta Sedu no Kura Sedu. Oinsá maka ita-boot sira bele atinje ita-boot sira-nia vizaun ida-ne'e, ho ita-boot sira-nia rekursus umanus ne'ebé ke ita-boot sira iha? Mais ou menus rekursus umanus saida de'it maka, ho sira-nia matenek ne'ebé ke ita-boot sira servisu hamutuk ba? Di'ak, obrigadu ba Tatoli IP ne'ebé konvida ona ami ba daruak iha entrevista ida-ne'e. Agradese wa'in mós hatene kona-ba ami-nia vizaun Halakon Moras Lepra no Transforma Moris. Ne'e vizaun globál ne'ebé hatuur husi Misaun Lepra Amizade Globál nian. Be iha mós iha Timor-Leste, bazeia ba ami-nia planu estratéjiku ba tinan 5 ba oin, ami hakarak haree Timor-Leste livre husi transmisaun moras lepra. Ho ida-ne'e, rekursu ne'ebé ami iha hanesan organizasaun non-governamentál nasionál, ami tuir ami-nia rekursu ne'ebé ami iha, ida-ne'e mak ami atu tau hodi esforsu bele hapara transmisaun ba moras lepra. Ami iha ami-nia edifísiu iha Tibar, ami iha ami-nia governantes lokál, ema timoroan ne'ebé lidera ami, no ami ne'ebé, ami iha ami-nia médiku sira timoroan ne'ebé mós treinu iha lepra no hakarak kontinua habelar tan liuhusi treinamentu ba pesoál saúde sira iha área terjeitu ne'ebé ami hili. Ami hili bazeia ba nia endémiku husi moras lepra nian, no tuir kbiit ka rekursu ne'ebé ami bele atu kobre. Mais ou menus timoroan na'in hira ne'ebé ke ita-boot sira servisu hamutuk? Ami iha na'in 30, ne'e iha médiku na'in haat. Médiku na'in haat. Médiku na'in haat ne'e, médiku jerál? Médiku jerál, sira akaba husi UNTL. Oke. Iha mós enfermeira na'in rua. Iha husi UNTL mós, iha mós parteira ida. Parteira. Sin. I pesoál saúde sira ne'ebé ke ita-boot sira iha, mais ou menus sira hetan formasaun saida de'it ona durante atu atinje vizaun ne'ebé ke ita-boot sira iha? Bazeia ba ami-nia fokus, ba ami-nia área ne'ebé ami servisu, sira ami ekipa ho matenek ne'ebé sira presiza ba moras lepra nian. Hanesan médiku, sira hatene, aumenta tan sira-nia kapasidade iha oinsá atu halo diagnóstiku loloos kona-ba moras lepra, no mós iha jestaun kazu moras lepra nian. Sira hetan formasaun ruma? Sin, sira hetan, dala wa'in, sira hetan mós husi dermatolojista sira iha Timor, no mós sira bele asesu mós ba ami-nia rekursu sira iha hanesan iha ospitál, hanesan ospitál iha Nepal, iha Índia, bele provide mós ba sira rekursu hirak ne'e. Oh, sira bá halo mós estájiu iha ita-boot sira-nia parseiru sira-ne'e? Sin, sira hetan oportunidade bá hetan treinamentu iha ne'ebá. Oke. Sin. Ita-boot sira sente katak pesoál saúde i pesoál ne'ebé ke servisu iha misaun lepra ne'e sufisiente hodi atende problema moras lepra iha Timor-Leste? Tanba ita iha planu estratéjiku ne'ebé ke Ministériu Saúde no mós Organizasaun Mundiál publika dehan katak 2020, 2030, sin, ita tenke halakon ona moras lepra no halakon ona transmisaun moras lepra iha Timor-Leste. Ita-boot sira hanesan parte ida ne'ebé ke importante ba iha misaun Estadu Timor-Leste nian hodi halakon moras lepra. Será que ita-boot sira-nian pesoál ne'ebé ke ita-boot sira servisu hamutuk ba sufisiente hodi servisu hamutuk ho Estadu liuhusi Ministériu Saúde? Sin, kuandu husu ba misaun lepra nia rekursu to'o ka lae, ida-ne'e fila ba ami-nia jestaun rekursu iha ami-nia organizasaun, ba ami dehan atu bazeia ba rekursu ne'e ami kobre área ne'ebé ami bele kobre. Loos, Ministériu da Saúde ho suporta husi OMS hatuur ona planu estratéjiku nasionál ba moras lepra nian. No ida-ne'e mak ami aliña ho ami-nia planu estratéjiku ne'ebé ami dezenvolve, tenke aliña ho ida-ne'e, aliña mós ho planu estratéjiku nasionál Ministériu da Saúde nian, ne'ebé husi Ministériu Saúde iha to'o 2030. Entaun, husi ida-ne'e responsabilidade atu bele halakon transmisaun moras lepra iha Timor ne'e hotu-hotu nia responsabilidade. Ida-idak halo tuir nia rekursu, nia parte ne'ebé nia bele kobre. Se bá misaun lepra hanesan parte ida ne'ebé bele suporta Ministériu da Saúde iha área ne'ebé ami bele kobre tuir rekursu ne'ebé ami iha. Di'ak, iha tinan kotuk ita-boot sira mós lansa ita-boot sira-nia planu estratéjiku ne'e, tinan 5 nian. Mais ou menus, planu estratéjiku ne'e iha programa no saida, planu prinsipál saida de'it mak iha ita-boot sira-nia planu estratéjiku ba tinan 5? Sin, ami-nia planu estratéjiku hanesan ohin ha'u mention katak aliña ho planu estratéjiku nasionál saúde nian kona-ba lepra nian, planu estratéjiku nasionál Timor nian ba saúde jerál, no mós planu estratéjiku nasionál globál, ami jadi globál misaun lepra nian, no mós OMS nian. Ba iha prinsipál haat iha ne'ebá, mak zero transmisaun, zero diskriminasaun, no zero disability, zero defisiénsia. E tolu ne'e, aumenta tan ida mak atu haforsa rekursu misaun lepra nian atu bele atinje mós sira bolu komún liu dehan triple zero. Sin, zero defisiénsia, ou zero transmisaun, zero diskriminasaun, ou zero defisiénsia. Di'ak, mais ou menus tinan ida-ne'e, tinan 2024, ita-boot sira-nia foku prinsipál tuir planu estratéjiku ne'ebé ke ita-boot sira lansa ona, mak saida de'it? Ami desde tinan 2022, 2022, sin. Ami fokus iha, ami-nia fokus área mak iha Baucau ho Manatuto. Baucau ho Manatuto no iha planu agora atu komesa mós iha Oekusi. Komesa Juli agora, komesa Oekusi. Iha planu estratéjiku ne'ebé ami-nia governante sira hatuur ba ami, ami sei kobre área munisípiu hitu. Iha Ataúro, Baucau, Manatuto, Likisá, Bobonaro, ho Oekusi. Oekusi. Oinsá munisípiu sira seluk? Tanba ne'e ita-boot sira haree bazeia ba númeru lepra de'it? Bazeia ba númeru lepra, no mós bazeia ba nesesidade ne'ebé komunidade hakarak. Iha, sorry, la'ós hakarak, presiza. Iha ami-nia planu estratéjiku ne'e, governante sira koko hatuur la'ós de'it atu haree ba moras lepra, maibé mós iha moras, nesesidade seluk iha komunidade. Entaun, aprosimasaun ne'ebé iha planu estratéjia ne'e hatuur ba ami mak atu halo integradu. Wainhira halo screening kona-ba moras lepra, la taka matan mós ba komunidade nia presiza seluk-seluk. Bele halo referral, bele médiku sira bele atende, ou bele halo referral. Bele mós iha koordenasaun hamutuk ho parseiru seluk, liuliu Ministériu da Saúde iha área refere, atu bele mós fó intervensaun. Di'ak, hanesan ohin mana mensiona kona-ba munisípiu hitu ne'e. Oinsá maka ita-boot sira identifika munisípiu hitu ne'e sai hanesan nesesidade ba sira, no sai hanesan identifikasaun ne'ebé prioridade ba misaun lepra. I será que ida-ne'e tanba sira-nia nesesidade i ita-boot sira simu pedidu husi autoridade lokál sira katak ita-boot sira presiza, sira presiza ita-boot sira-nia prezensa iha sira-nia munisípiu? Di'ak, atu halo klaru iha ne'e, misaun lepra uza nia rekursu bazeia ba projetu ne'ebé nia halo no hetan suporta. Liuhusi ami hetan suporta finanseiru husi DFAT Austrália, no husi MFAT Nova Zelándia. Iha suporta hirak ne'e, iha nia rekerimentus ne'ebé ami presiza atu prenxe. Entaun husi DFAT Austrália, sira husi programa ANCP nian, sira kontente atu ami kontinua ho fokus ba moras lepra nian de'it. Maibé husi MFAT Nova Zelándia, sira kontente atu fó ami dehan bele mós ho moras lepra, maibé bele kobre no mós isu seluk-seluk relasi ho saúde iha munisípiu seluk. Entaun, bazeia ba planu estratéjiku nasionál saúde nian, iha ne'ebá informasaun barak loos iha munisípiu ida ne'ebé mak ho problema saúde seluk ne'ebé ita bele kobre, ida-ne'e mak ami sai ami-nia alvu, ne'e? Iya, alvu, target. Ami-nia besik atu hili ita bele tama iha munisípiu ne'e ka lae. I fulan Jullu ita-boot sira hahú tama ona? Oekusi. Oekusi, oke, di'ak. Mais ou menus durante ne'e Manatuto no Baucau, ne'ebé ke ita-boot sira halo servisu ba iha ne'ebá. Oinsá ninia númeru, i depois de ita-boot sira besik ba iha sira, moras ne'ebé ke númeru antes ne'e iha, depois de ita-boot sira ba, ka iha ninia dezenvolvimentu hanusá, perkembangan hanusá? Wainhira aprende husi matenek-na'in sira, médiku sira, sira dehan kuandu la iha númeru ne'e, ne'e signifika katak bele mem la iha duni moras lepra iha ne'ebá, ou la iha duni atividade buka detesaun kazu. Wainhira ami hakbesik ba Servisu Munisípiu de Saúde Manatuto ho Baucau, servisu hamutuk ho Servisu Munisípiu de Saúde, identifika númeru lepra mós iha fatin ne'e, signifika katak númeru sira-ne'e iha. Iha 2022, deskulpa, dadus 2023 nian seidauk kompletu. Ha'u ko'alia ida ne'ebé ami iha, iha 56 kazu, totál kazu. Husi 56 totál kazu ne'e, nia sira ne'ebé kompleta ona tratamentu mak iha 58%. Sira seluk sei kontinua tratamentu, iha mós kazu drop out, kazu ne'ebé sira to'o klaran iha fatores seluk ne'ebé impede sira husi kontinua bele halo tratamentu kompletu, hanesan balu iha porsentu 8 ne'ebé drop out tanba iha mós relasi ho nia fíziku labele simu kontinuasaun ai-moruk ne'e. Iha mós porsentu 9 ne'ebé iha Manatuto, ne'ebé sira muda fatin ou la iha, iha sira-nia hela fatin ne'ebé sira rejistu. Entaun labele hetan sira atu kontinua tratamentu. Signifika katak maioria hetan tratamentu? Sin, maioria hetan tratamentu. Di'ak, durante ita-boot sira-nia atividade ba iha komunidade sira, mais ou menus preokupasaun ne'ebé ke Ministériu Saúde no OMS identifika maka komunidade sira ladún iha koñesimentu, ladún iha koñesimentu atu halo tratamentu sedu. Ita-boot sira hasoru ida-ne'e no oinsá ita-boot sira-nia aprosimasaun i advokasia ba komunidade sira para atu sira bele mai halo tratamentu sedu, hodi halo mós kura sedu ne'e, labele atu bele alarga, moras ne'e labele alarga hodi afeta ba iha sira-nia isin-lolon. Sin, iha ne'e, iha duni, sira lakon motivasaun atu bele halo tratamentu, tanba moras lepra ne'e rasik la halo ema lakon vida imediatamente. Nia sinál ho sintomas ne'e rasik bele halo nia sente matek. To'o bainhira sente matek, halo komunidade ignora atu labele halo tratamentu lalais. Estigma, ne'e? Sin, sira dala ruma halo estigma ba sira-nia an rasik, karik iha sira lakohi ema seluk hatene kona-ba moras ida-ne'e ou sira-nia kulit hetan sinál hanesan ne'e. Be saida mak Misaun Lepra kontinua hala'o mak halo nafatin fahe informasaun, halo materiál informasaun, edukasaun, ho komunikasaun, fahe ba komunidade sira, bainhira tun iha baze, hato'o mós nafatin informasaun ba sira, liuhusi meius oioin, ami bá mós aprosimasaun iha universidade sira, hodi fó informasaun ba alin estudante sira iha saúde públiku, bainhira sira bele tun iha baze mós sira bele kontinua hatutan tan informasaun. Ida-ne'e para ema bele iha hatene nia konsekuénsia bainhira la halo tratamentu, bele hakbesik an ba sentru saúde sira hodi halo tratamentu. Di'ak, kestaun prinsipál seluk ne'ebé ke ita-nia pasiente lepra sira enfrenta mak estigma ne'e. Oinsá ita-boot sira-nia advokasia ba iha komunidade, ba iha família, i atu sira bele komprende katak pasiente ne'ebé ke ho moras lepra, ema ne'ebé afetadu ho moras lepra, ne'e hanesan ema normál ne'ebé ke ita presiza mós dignifika sira hanesan ema. Obrigada, mana. Ba, kona-ba ida-ne'e atu dehan mós ami iha Dezembru ne'e, ami hamutuk ho dokter sira, doutór sira ne'ebé bolu sira-nia naran dokter milenial, lidera husi dokter Marcelo Mali, halo peskiza ida kona-ba maluk sira ne'ebé afeta moras lepra ne'e, bainhira sira hemu, durante sira hemu ai-moruk ne'e, sira-nia hanoin ka sira-nia sentimentu oinsá. Ida-ne'e kle'an liu, depois karik ha'u temi naran ona, mana sira atu bolu para rona kle'an liu husi doutór ne'e, di'ak liu, maibé overall sira dehan katak sira ne'ebé afeta lepra mós iha problema ho sira-nia mentalidade. Tanba hemu ai-moruk iha durante tempu ne'ebé naruk, fulan 6 to'o tinan 1. Depois tanba mós iha suporta husi família ne'ebé menus, suporta ai-han ba sira ne'ebé dala ruma la to'o atu sira forte, atu bele hemu ai-moruk ne'e, halo sira depresaun, no halo sira barak mak para hemu ai-moruk, lakohi hemu ai-moruk, lakohi envolve iha programa ne'e ka lakohi kolabora ona tanba sira sente depresaun. Sin. Ita-boot sira rona informasaun sira hanesan ne'e, hanesan ita-boot sira-nia misaun, vizaun ne'ebé ke sira importante tebes. Saida mak ita-boot sira hakarak atu halo ba sira ne'ebé ke lakon esperansa hodi halo tratamentu, i sira ne'ebé ke dala ruma mós sira pasiente ne'ebé ke moris iha, ne'ebé ke moris iha sosiedade ne'ebé ke, por ezemplu, mukit, hetan estigma. Ita-boot sira-nia programa prinsipál atu fó atensaun ba sira ne'e iha ka lae? Se iha karik, mais ou menos atu oinsá bele suporta ai-han nutritivu ba sira, por ezemplu. Durante ne'e Misaun Lepra halo intervensaun tanba rona de'it informasaun hanesan ne'e. Alimentasaun ba sira ne'ebé hemu ai-moruk, ne'e Misaun Lepra kontinua halo ba sira ne'ebé presiza. Maibé depois de hetan informasaun husi ita-nia médiku sira, ita-nia doutór sira, ami agora komesa akumula dadus ne'ebé loloos. Jadi informasaun ne'ebé ami hetan ne'e akurat tiha lai mak ami bele halo intervensaun. Atu nune'e intervensaun, rekursu ne'ebé ita uza bele efetivu duni, ba duni nia tarjetu. So, agora daudaun Misaun Lepra koko atu hadi'a nia baze de dadus, hanesan mana temi ne'e, iha ne'ebé sira hira mak lakohi hemu ai-moruk, tanba saida sira lakohi hemu ai-moruk. Atu nune'e bainhira atu halo intervensaun ne'e ba loos nia nesesidade, loos nia hakarak. Ya. Ne'e interesante, ne'e sai mós hanesan esperansa ba ema sira ne'ebé ke moras lepra agora daudaun hein ita-boot sira-nia prezensa iha sira-nia fatin, iha sira-nia komunidade nia leet. Di'ak mana, pergunta ida seluk maka, durante ita-boot sira halo atividade regulár ba halo vizita ne'e, oinsá ita-boot sira halo? Halo atividade regulár hodi ba vizita hanesan ita-boot sira halo ona ba iha Manatuto no Baucau. Oinsá ita-boot sira organiza ita-boot sira-nia ekipa, no mós medikamentu hodi kontinua fó ba pasiente sira durante períodu ne'ebé ke sira, períodu ne'ebé ke tama ona iha alvu katak sira tenke konsumu medikamentu ne'e durante fulan 3, fulan 6, i balu to'o tinan 1. Ha'u atu uza oportunidade ne'e fó agradese ba Diretór Servisu Saúde Munisípiu Manatuto ho Baucau. Durante implementasaun atividade tinan 2 nia laran ne'e la'o di'ak tebes. Ami maioria fó apoiu tékniku ho finanseiru ba atu suporta de'it atividade lepra nian iha munisípiu ne'e la'o. Ami depende ba Servisu Saúde Munisípiu mós, sira-nia ekipa servisu maka'as tebes, to'o iha health post, postu saúde. Sira kontinua halo detesaun kazu, sira kontinua halo tratamentu ba kazu hirak ne'e, no fó ami tuur hamutuk fó informasaun, fahe dadus, informasaun ne'e loloos no planu fali saida mak atu halo intervensaun kontínua. Be Misaun Lepra, depois de simu dadus ida-ne'e, asaun ne'ebé ami halo, halo tiha ona maka hanesan treinamentu ba pesoál saúde ne'ebé kaer programa lepra ne'e. Iha mós treinamentu laboratóriu, bainhira sira dúvidas, iha ne'e kazu lepra ka lae, sira bele halo teste iha lab, para bele halo intervensaun ne'ebé tuir diagnóstiku ne'ebé loloos. No sira kontinua apoiu iha parte tékniku balu iha rejistrasaun, iha oinsá atu kolekta dadus sira-ne'e para ita hatuur didi'ak, bainhira ita halo intervensaun bazeia ba dadus. Di'ak, durante ita-boot sira-nia apoiu ba sentru saúde sira hanesan Baucau, Manatuto, ne'ebé ke sai hanesan projetu pilotu ne'e. Ita-boot sira hasoru problema falta ai-moruk ka lae? Iha ne'e ha'u la hetan informasaun ida-ne'e, ha'u labele dehan ha'u hatene. Karik ami hetan informasaun ne'e loloos, foin ha'u bele dehan. Maibé atu dehan durante ne'e tratamentu ai-moruk iha. Sin, ai-moruk iha. Iha sira-nia fatin tanba MDT ne'e providu agora, até à data sei providu husi Organizasaun Mundiál Saúde. So, nia iha nafatin. Sin. Di'ak. Bele ita-boot bele, ami bele konfirma fali mais ou menus apoiu tékniku ida oinsá mak ita-boot sira apoiu ba sentru saúde sira ne'ebé ke durante ne'e atende moras lepra. Hanesan ohin ezemplu hanesan Manatuto no Baucau. Ya. Ami-nia ekipa, inklui médiku sira, halo vizita regulár ba iha munisípiu, servisu saúde munisípiu, tuur hamutuk ho responsavel programa sira, sira trasa sira-nia planu, no implementa planu bazeia ba sira konkorda. Iha parte hotu ne'ebé iha jestaun moras lepra nian, ne'ebé munisípiu proposta no ami bele suporta, ida-ne'e mak ami kontinua suporta. Maioria suporta tékniku hanesan oinsá atu halo rejistrasaun ne'ebé loloos, diagnóstiku ne'ebé loloos, no mós ami suporta finanseiru mai husi governu Austrália, liuhusi ami-nia parseiru Misaun Lepra Austrália. Di'ak. Sin. Iha planu estratéjiku ne'ebé ke Ministériu Saúde publika, ne'ebé ke apoiu husi Organizasaun Mundiál ba Saúde, OMS, pontu importante ida maka ita-nia problema ida, ita-nia komunidade sira falta informasaun kona-ba moras lepra. Oinsá ita-boot sira-nia papél atu to'o ba iha komunidade sira, atu sira bele koñese no sira bele halo deteta sedu kona-ba moras lepra? Ida-ne'e ami kontinua halo wainhira to'o iha komunidade, la'ós halo detesaun de'it, maibé iha ne'ebá iha promosaun saúde. Iha promosaun saúde iha oportunidade mós atu direta halo screening ba sira-nia kulit. Promosaun saúde la'ós espesífiku ba lepra de'it, hanesan ohin ha'u temi iha inísiu, ami mós halo promosaun saúde iha área seluk-seluk ne'ebé ami haree katak komunidade ne'e presiza atu rona. Hanesan ezemplu, kona-ba kazu dengue, kazu chikungunya, ne'ebé mosu derrepente iha komunidade. Entaun ida-ne'e ami tau ba ami-nia planu asaun para fó informasaun loloos ba komunidade oinsá atu halo prevensaun ba ida-ne'e. Karik iha kazu, médiku sira ne'ebé bele identifika, bele halo referral ba postu saúde ne'ebé besik ou sentru saúde atu bele hetan tratamentu. Di'ak, ita ko'alia kona-ba moras lepra, buat ida seluk ne'ebé ke sai hanesan diskusaun interesante ida mak kona-ba estigma. I oinsá ita-boot sira-nia papél atu bele halakon estigma iha komunidade sira-nia leet, atu pasiente ne'ebé ke ho lepra bele iha esperansa ba iha sira-nia vida? Obrigada, mana. Estigma ne'ebé ami hasoru, ida mak estigma ba sira-nia an rasik, ka sira bolu self stigma, ida mak estigma ne'ebé mai husi família rasik ou komunidade. Se intervensaun ketak, bainhira ba sira ne'ebé estigma ba sira-nia an rasik, entaun tenke iha aprosimasaun personál. Bele tuur, bele rona, bele nem foin, bele halo intervensaun saida mak ita bele halo hodi ajuda nia. Ou saida mak ita bele deskobre husi nia an rasik atu ajuda nia an. Ida-ne'e presiza ami-nia médiku sira toman halo akompañamentu atu bele ajuda ema ne'e rasik. Husi família ho komunidade, wainhira ami halo sosializasaun, ka fahe informasaun, koko atu halo sira komprende didi'ak. Moras lepra ne'e bele kura. Sin, moras ne'e moras infesaun kulit ne'ebé hada'et, maibé nia la fasil hada'et ba ema ne'ebé ho imunidade di'ak, forte. Entaun bainhira família ne'ebé ho imunidade forte, maski nia tanba hela iha tempu kleur hamutuk ho pasiente, ema ne'ebé afeta moras lepra ona, nia bele hetan da'et, maibé nia la hamosu sinál. Ami-nia dermatolojista sira iha OMS mós hatuur katak nia bele hamosu sinál husi tinan 2 ou tinan 5 to'o tinan 10. Bainhira nia imunidade tun, foin nia bele hamosu sinál. Entaun ida-ne'e la perigu, no bainhira sira bele ajuda ema afeta lepra ne'e hetan tratamentu, hetan ona ai-moruk, la'ós ajuda ema ne'e de'it, mas ajuda família, ajuda komunidade tomak atu hapara kedas transmisaun. So, ida-ne'e importante tebes atu família ka komunidade hatene. Estigma halo sira halo hakiak kutun ne'e haburas tan iha sira-nia leet, no da'et bele transfere ba sira seluk. Maibé bainhira sira ajuda ema ne'e bele hetan tratamentu sedu, ida-ne'e ajuda família, ajuda mós komunidade livre husi transmisaun. Di'ak, ita haree mós dadus ne'ebé ke iha katak pasiente sira ne'ebé ke moras lepra, maioria mós mai husi área urbana no área rurál. I kestaun ida ne'ebé ke sai ba ema afetadu sira maka ita-nia komunidade sira ninia nivel edukasaun sei mínimu. Oinsá mak ita-boot sira-nia estratéjia atu bele halo sensibilizasaun ba iha komunidade, ba sosiedade no pasiente, ba família sira, atu bele, hanesan ohin mana esplika, atu bele halakon estigma ne'e, hodi ita bele sira kombate moras lepra ne'e ho sedu. Sin, iha komunidade, problema la'ós lepra de'it. Ita haree komunidade problema bee, problema saúde sira seluk-seluk, sira-nia personal hygienic, sira-nia sofre iha menus ai-han, iha oin-oin de'it iha komunidade. Ida-ne'e mak Misaun Lepra nia meius atu intervensaun liuhusi nia programa saúde preventativa no halo hakbiit komunidade ne'e, ba la, ami rekoñese katak transmisaun lepra ne'e la'o nia fatores barak loos iha komunidade. Entaun, ami-nia ekipa koko halo identifika didi'ak problema iha komunidade ne'e, aleinde lepra ne'e saida de'it, ida-ne'e ami halo edukasaun bazeia ba nesesidade komunidade nian. Edukasaun ne'e presiza tempu, presiza halo regulár, presiza pasiénsia, presiza mós halo ho domin, halo ho hakarak duni atu haree mudansa iha komunidade. Tanba ida-ne'e mak Misaun Lepra hili área ne'ebé nia bele kobre, para bele halo ho didi'ak, bainhira husik iha komunidade, iha mudansa ruma, iha komunidade sente nia benefísiu. So, edukasaun bazeia ba sira nesesidade ne'e iha kontinuasaun. Bainhira hanesan ohin ha'u temi, iha moras ruma ne'ebé Ministériu Saúde dehan ita-nian ne'e ba sesaun, season ida-ne'e ka, ida-ne'e akontese ita, ida-ne'e Misaun Lepra ajuda hodi fó informasaun ba iha komunidade. So, edukasaun ne'e kontinuasaun. Di'ak. Ita-boot hasoru problema sira, por ezemplu, hanesan, bainhira ita-boot sira tun ba baze, identifika ona pasiente sira mai halo tratamentu ona. Por ezemplu, sira ninian tempu atu konsumu ai-moruk ne'e durante fulan tolu. I depois de fulan tolu, sira la mai. I ida-ne'e ita-boot sira hasoru ka lae, se ita-boot sira hasoru karik oinsá ita-boot sira atu bá aproxima sira atu kontinua hemu ai-moruk ne'e ba tempu ne'ebé ke kompletu. Sin, ida-ne'e mak ohin ha'u temi dehan iha kazu drop out. Katak wainhira hemu ai-moruk, depois sira la hemu tuir médiku nia haree dehan kuandu la hemu durante fulan tolu, entaun nia tenke hahú fali, husi repete foun fali. Ida-ne'e mak halo sira iha rezisténsia ba ai-moruk ne'e, no dala ruma tenke halo naruk. Hanaruk sira-nia tempu tratamentu. Entaun, servisu hamutuk suporta tékniku ne'ebé médiku sira fó ba responsavel programa sira maka oinsá atu halo follow up ba pasiente sira ne'ebé durante tratamentu hela. Ohin ita mensiona, dehan durante tratamentu ne'e buat barak bele akontese ba sira, inklui sira-nia mentál, sira hetan depresaun, entaun oinsá bele akompaña nafatin sira, akompaña ne'e bele mós sira bele kontinua hemu ai-moruk, bele mós ajuda sira oinsá atu koopera ho situasaun ne'ebé sira iha. Tanba konsekuénsia ho hemu ai-moruk iha tempu naruk, ba kona-ba sé de'it bele mós iha situasaun ida-ne'e. Sin, hanesan ohin be problema hanesan drop out ne'ebé ke ita-boot sira hasoru. Oinsá mak atu bele aproxima sira, atu sira bele kontinua fali, sira konsumu medikamentu ne'e to'o tempu ne'ebé ke termina. Akontese ka lae, ou balun ita-boot sira la konsege aproxima? Bele dehan onestu, balu hetan duni, balu la hetan, balu la hetan. Dala wa'in sira muda fatin, sira husi munisípiu ida ba munisípiu ida, dala wa'in sira lakohi duni, sira mak koko atu ignora aproximasaun ida-ne'e, maibé barak sira bele hetan hodi kontinua sira-nia tratamentu. Wainhira korajen ne'ebé ami nafatin fó mak kuandu tarde bele hetan defisiénsia. Entaun defisiénsia ne'e bele sai permanente iha isin-lolon. Entaun ida-ne'e halo perigu ba sira-nia moris. So, wainhira sira hetan, sira koopera halo tratamentu sedu, sira livre husi moras ne'e. No la hetan tan, la iha sinál balun ba sira-nia isin-lolon mós moos. Ita-boot sira iha ona pasiente ne'ebé ke susesu halo tratamentu ba moras lepra? barak. Kolega sira ne'ebé agora iha Asosiasaun Ema Afeta Lepra, lidera ne'e husi pasiente ne'ebé Misaun Lepra suporta. Kolega sira iha Asosiasaun Transforma Lepra Timor-Leste mós, feto, lidera mós asosiasaun ne'e, ema afeta lepra. Oinsá ita-boot sira-nia servisu hamutuk ho asosiasaun rua ne'e? Ami ho kontente hakarak kontinua suporta sira halo atividade advokasia. Sira ema sira ne'ebé akumula husi ema afeta lepra sira ne'ebé liuhusi prosesu tratamentu naruk ne'ebé to'o sira hetan di'ak. Wa'in ami enkoraja sira, wainhira sira mak halo, ko'alia ba governu ka, ko'alia ba sira-nia maluk sira, sira-nia lian ne'e forte, tanba sira ko'alia husi sira-nia esperiénsia rasik. So, ami-nia papél kontinua suporta sira-nia asosiasaun ne'e bele kontinua la'o. Bele kontinua la'o, bele mós iha fatin ne'ebé Misaun Lepra labele cover, labele to'o, sira mak, sira to'o iha ne'ebá tanba sira-nian iha baze kedas. Di'ak, ita-boot sira mós parte ida hanesan parseiru ba Ministériu Saúde ne'e. Sin. Oinsá ita-boot sira-nia servisu hamutuk ho Ministériu Saúde ba iha Misaun Lepra nian, ba kombate moras lepra? Ida mak ami servisu aliña ho planu estratéjiku ne'ebé Ministériu Saúde tuur. Ne'e ami, meius ami-nia servisu hamutuk ho Ministériu Saúde. Ami hetan suporta mós husi Diresaun Jerál Kuidadu Saúde Primeira, agora iha Lahane, DG Elizabeth, nia mós fó suporta ba ami-nia lala'ok servisu liuhusi karta rekomendasaun. Ami mós espera katak loron ruma bele mós vizita, enkoraja ami-nia ekipa sira bele kontinua halo servisu di'ak ida-ne'e. Di'ak, durante ita-boot sira-nia projetu iha Baucau no Manatuto ne'e, signifika katak kada munisípiu ema ida-idak ho ninia karakter ne'e ka? Loos. Oinsá ita-boot sira-nia estratéjia hodi aproxima ita-nia ema sira ne'ebá, i to'o ita-boot sira-nia misaun ne'e susesu iha munisípiu Baucau no Manatuto? Kuandu ida-ne'e ha'u hanoin mesak timoroan de'it mak servisu hamutuk, sira ko'alia bazeia ba ita-nia objetivu servisu ne'e, atu fó benefísiu ba timoroan hotu. Servisu ne'e hanesan, ba Misaun Lepra, ne'e hanesan grasa ida, tanba bele hatutan tan domin to'o iha sira ne'ebé sira-nia lian ema labele to'o iha ema boot sira-nian. Entaun, ha'u hanoin kuandu buat hotu ne'ebé halo ho domin nia rezultadu di'ak. Sempre di'ak. Ho onestu nia rezultadu di'ak. La iha intensaun seluk, nia intensaun mak atu lori ema afeta lepra hetan moris ho dignu, moris ho di'ak. I Baucau no Manatuto sai hanesan projetu pilotu ida ba ita-boot sira ne'ebé ke agora daudaun ita-boot sira alarga ba iha munisípiu hitu ne'e. Saida mak ita-boot sira atu bele implementa fali, sai hanesan avaliasaun ne'ebé ke ita-boot sira halo iha, sai be munisípiu Baucau no Manatuto sai hanesan sampel ida atu bele halo di'ak liu fali iha munisípiu hitu ne'ebé ke ohin mana mensiona. Di'ak. Ha'u atu halo loos de'it ida-ne'e, Baucau ho Manatuto ne'e la'ós pilotu. Oke. Ami hanesan servisu bazeia ba projetu, ami-nia rekursu mai, iha meius ami atu jere rekursu ne'e bele to'o ho di'ak, ne'e mak ami koko fokus de'it iha munisípiu Manatuto ho Baucau. Oke. Iha ami-nia fuan ami hanoin atu kobre munisípiu tomak, maibé di'ak liu uitoan halo neineik, maibé iha fatin ida bele hatudu nia impaktu, duké koko atu kobre hotu-hotu, maibé uitoan-uitoan de'it la iha impaktu di'ak. So, durante ne'e ami servisu haree ba ami-nia forsa, ami-nia rekursu ne'ebé iha, ida-ne'e mak ami bele halo. So, ida-ne'e mak ami kontinua halo. Ami atu hetan impaktu ne'ebé di'ak. Iha Baucau ho Manatuto servisu la'o di'ak tebes. Tanba iha komunikasaun no fahe informasaun ba malu ho respeitu no di'ak loos, la'o di'ak loos. Di'ak, mana, iha ita-boot sira-nia dadus ne'ebé ita-boot sira rejista ba Baucau Manatuto, mais ou menus moras lepra ne'e, ninia afetadu ne'e, ema sira-ne'e mai ho idade hanusá sira-ne'e? Idade produtivu ka idade ne'ebé ke la produtivu? Depois ha'u bele fó informasaun ka dadus ne'ebé ami iha, ha'u bele share ho mana sira para mana sira bele. Oke. Ha'u lakohi spekulasi. Oke. Ya, ha'u la hatene. Di'ak, di'ak. Entaun, oinsá ho ita haree katak númeru lepra ne'ebé ke aas ne'e mós no iha Dili. Dili, Manatuto, Baucau, Oekusi no Bobonaro ne'e. Agora, oinsá ho Dili, Bobonaro no RAEOA, ita-boot sira-nia ekipa tun ona antes de fulan Jullu, ka hanusá? Sin. Ami koko atu buka rekursu, atu suporta, atu kontinua suporta ho Ministériu Saúde. Be hanesan ohin ha'u temi ona dehan katak saida mak ami iha, ami koko tau iha fatin, fokus área ida para bele halo impaktu. Nia servisu ne'e bele la'o kontinuasaun. So hanesan ami parte ki'ik ida husi servisu lepra ne'e. Iha ne'ebá parte boot mak iha Ministériu da Saúde, ho OMS, bele kontinua haree oinsá atu implementa servisu iha área ne'ebé endemik mós. Tanba hanesan ami bazeia ba, fila-fila bazeia ba rekursu no oinsá ami jere ami-nia kapasidade bele halo iha fatin ida. Sin. Di'ak, tema ne'ebé ke ba tinan ida-ne'e mak hapara estigma no hakuak dignidade ne'e. Tuir ita-boot sira-nia hanoin katak oinsá mak ita bele to'o iha pontu sira-ne'e, hapara estigma no hakuak dignidade. Tema tinan ida-ne'e, sin, hapara estigma no tane dignidade. Ami hapara estigma ne'e hanesan la'ós slogan de'it, la'ós hanesan tema de'it, maibé ida-ne'e ba ami servisu ida. Servisu ida ne'ebé ita kontinua tau iha ita-nia planu ka ita-nia atividade loroloron nian, tanba ida-ne'e akontese kontinuasaun. So, edukasaun no informasaun ne'ebé loloos ba iha komunidade bele hapara estigma. Hanesan ohin ha'u temi ona dehan katak, wainhira komunidade komprende katak ajuda ema afeta moras lepra iha sira-nia família, iha sira-nia komunidade ka viziñus, ne'e ajuda komunidade tomak atu labele hetan transmisaun. Wainhira komunidade komprende ida-ne'e, komunidade sira ne'e estigma la iha. Wainhira ita halo estigma, ita hakiak moras ne'e iha ita-nia leet. Dignidade ema hotu kriatura Maromak nian, ema hotu hakarak moris ho dignu. La iha ema ida hakarak dehan ha'u hakarak hetan moras lepra ka moras saida de'it. So, ita-nia ne'ebé sei hetan isin-di'ak, ita hotu nia papél individuál, ita família, viziñus, atu ajuda sira ne'ebé la iha kondisaun ne'ebé moras, hanesan moras lepra ou moras seluk-seluk. Di'ak, hapara estigma i ne'e la'ós servisu ne'ebé ke fasil ne'e. I ho programa, planu estratéjiku Ministériu Saúde nian 2030 atu halakon, ou no halakon transmisaun moras lepra. Tuir ita-boot sira-nia hanoin, ne'ebé ke ita-boot sira mós hola parte ba iha misaun ida-ne'e, bele konsege atinje to'o iha ne'ebá ka lae? Haree husi parte pozitivu, sempre di'ak kuandu ita iha mehi ho ambisaun atu bele atinje buat ruma. No, ida-ne'e di'ak tebes ba Ministériu Saúde bele hatuur ida-ne'e, atu ami sira-ne'e hanesan ema ne'ebé halo servisu ne'e, hatene loloos ami atu la'o ba ne'ebé. So, ami mós iha mehi dehan katak 2030 bele hapara transmisaun moras lepra iha Timor, kuandu hotu-hotu kontribui, hotu-hotu hakarak hahú ona servisu iha fatin ne'ebé sira bele fokus, ne'e bele. Sin. Di'ak, mais ou menus tuir ita-boot sira-nia pontu de vista, sá kontribuisaun ne'ebé ke sira sosiedade Timor hodi bele kontribui hodi hapara hapara transmisaun moras lepra? Saida mak ita presiza atu halo? Timoroan hotu bele iha kontribuisaun ne'ebé ke la'ós ita-boot sira de'it, la'ós asosiasaun rua ne'e de'it, la'ós Ministériu Saúde no OMS, maibé hotu-hotu bele kontribui hodi hapara transmisaun moras lepra antes de 2030. Ne'e mehi ne'ebé furak loos, kuandu timoroan hotu-hotu hakarak fó liman ba malu hapara moras lepra, hapara transmisaun moras lepra. Tanba wainhira sira la halo estigma, timoroan hotu-hotu nia kontribuisaun ba ita ida-idak personál mak ida labele halo estigma. Wainhira haree sinál no sintomas moras lepra, ajuda nia hetan asesu ba servisu saúde, atu bele hetan tratamentu. Ita-nia ambiente ne'ebé nakonu ho lixu, nakonu ho fo'er, sei mós kontribui ba transmisaun ne'e la'o nafatin. Se ita ida-idak hakarak kontribui ba transmisaun ne'e, ita mós hamoos ita-nia fatin ida-idak, tau lixu ba nia fatin. Ita mós bele enkoraja malu, bele kuidadu an, deskansa ho di'ak. Bainhira ema hadeer hela de'it bele hatun imunidade, bele deskansa ho di'ak, han hahán ho nutrisaun. No dala ruma, ida-ne'e difikuldade tebes, bainhira ita dehan enkoraja ema han hahán ho nutrisaun, bainhira ema la iha hahán iha sira-nia fatin. Entaun, ida-ne'e bele servisu ho ministériu sira seluk-seluk, iha Misaun Lepra mós servisu hamutuk ho Ministériu Solidariedade Sosiál Inkluzaun, wainhira ami haree ami nesesidade husi pasiente, ema afeta lepra sira, ami halo pedidu ba bele sira bele hetan ajuda iha tempu ne'ebé sira presiza. Individuál ida-idak nia kontribuisaun importante tebes. Liuliu mak wainhira hetan sinál ho sintomas moras lepra iha membru família ka iha komunidade, relata lalais, hetan tratamentu lalais, ne'e hapara ona transmisaun. Di'ak, tinan ne'e ita-boot sira halo komemorasaun ba hodi hanoin moras lepra ne'e, sá atividade saida de'it mak ita-boot sira halo ba tinan ida-ne'e? Tinan ida-ne'e ami suporta Asosiasaun Transforma Lepra, aban sira atu halo atividade iha Manatuto. Ami koko mós atu konvoka hamutuk ho administradór munisípiu Likisá, atu konvoka akampamentu saúde iha Bazartete, kuandu akontese iha dia 4, dia 5, dia 6. Ami hakarak lori saúde ba iha komunidade. Ami hetan suporta husi Hospital Nasionál, husi Diresaun Jerál Hospitalar, atu fó espesialista sira tun ba iha Baje atu halo tratamentu ba saúde ba komunidade iha Baje. Sin. Di'ak, iha selebrasaun moras lepra ne'e, mais ou menus saida mak ita-boot sira presiza atu hatene ba, hato'o ba komunidade sira iha oportunidade ida-ne'e, tanba hanesan ohin ita mensiona kona-ba dezafiu sira atu hapara transmisaun moras lepra, tanba ita seidauk iha konsiénsia ne'ebé di'ak atu labele soe lixu arbiru. Ita iha problema sosiál ne'ebé ke ita atu enkoraja ema han ho ai-han ne'ebé ke ho nutrisaun, maibé ema seidauk iha koñesimentu atu bele atu prepara hahán ho nutrisaun ne'ebé ke di'ak atu sira bele konsumu. Saida mak ita presiza atu reforsa, liuliu iha parte governu, tuir ita-boot sira-nia observasaun, tuir ita-boot sira-nia servisu hamutuk ho parte governu, atu sira bele reforsa liután, atu ita-nia mehi 2030, ita bele hapara duni transmisaun moras lepra iha Timor-Leste. Sin, mana, kontribuisaun hotu-hotu nian sei bele hakmaan servisu ida-ne'e, no bele lori di'ak ba hotu-hotu mós. Ami la'ós servisu de'it ho governu, ami servisu mós ho igreja. Iha domingu 28 ne'e, ami hakerek karta ba Amu Bispu iha Likisá, no mós ba iha Igreja Katólika, Igreja Protestante, atu lori asuntu ida-ne'e ba orasaun. Ida-ne'e mak ami-nia servisu ida, atu fanun ema hotu-hotu katak responsabilidade atu atu bele livre husi moras ida-ne'e, la'ós ema ida ka Misaun Lepra nia responsabilidade. Ne'e komunidade tomak nia responsabilidade. Ami mós rekoñese katak servisu ida-ne'e, ami presiza servisu hamutuk ho parseiru barak, iha kolega DPO sira mós iha área, iha NGO balu iha mós área ne'ebé ami servisu ba, ami koko atu buka tau hamutuk ideias ida-ne'e atu bele servisu hamutuk iha baze. No ami presiza mós governu nia komitmentu polítiku atu tau asuntu ida-ne'e mós importante. La'ós haree ba nia númeru, maibé haree ba nia konsekuénsia moris ho moras lepra ne'e. No mós ba nia konsekuénsia iha família no komunidade. Ne'e mós bele mós fó impaktu ba dezenvolvimentu iha komunidade nian. So, ami atu apela dehan katak se hotu-hotu iha de'it konsiénsia dehan katak ajuda ema moras lepra hetan tratamentu, ne'e halo ona livre komunidade, família, viziñus, komunidade husi transmisaun moras lepra. Di'ak, mana, ikus liu ita-nia mensajen ba loron mundiál moras lepra iha Timor. I liuliu ita-boot nia mensajen ba ita-boot sira-nia parseiru sira. Ita-boot nia mensajen ba pasiente sira ne'ebé ke durante ne'e ita-boot sira akompaña sira. Ba maluk, ba uluk maluk afeta moras lepra sira, ha'u atu dehan, tinan ida-ne'e, tinan ne'ebé hotu-hotu ko'alia kona-ba hapara diskriminasaun no tane dignidade, mai ita husik tiha ita-nia estigma ba ita-nia an rasik, ita kolabora, ita hemu ai-moruk, ita halo tratamentu to'o kompletu, para ita labele mós fó risku ba ita-nia família, ita-nia viziñus, ita-nia sosiedade. Ita bele mós atinje ita-nia mehi hapara transmisaun moras lepra nian. No mós ba komunidade, ba parseiru dezenvolvimentu hotu iha Timor laran tomak, servisu identifikasaun moras, wainhira ita koñese nia sinál no sintomas no bele mós refere ba servisu saúde, ita ajuda ona atu salva komunidade ida, área ida husi hetan transmisaun moras lepra nian. No ba, agradese ba igreja ne'ebé hahú ona ko'alia no apela iha misa, iha kultu, iha sira-nia orasaun ba ema afeta moras lepra, família, no ba Misaun Lepra ne'ebé servisu iha área ne'e, Ministériu Saúde, atu bele kontinua luta, atu bele halo Timor-Leste free, livre husi moras lepra. Di'ak mana, obrigada barak ba ita-nia tempu hodi mai ba dala rua iha estúdiu Tatoli IP. Susesu ba ita-boot sira-nia misaun. Obrigadu, Ain. Di'ak maluk sira, ohin loron, loron mundiál ba moras lepra, ho tema hapara estigma no tane dignidade. I tema ne'ebé ke importante tebes ba ita hotu timoroan, atu 2030 ita bele hakotu transmisaun moras lepra iha Timor-Leste. Maluk sira, ha'u hamutuk ho ekipa produsaun hato'o obrigada ba ita-boot sira-nia atensaun, loron di'ak i adeus.